Алатай гьафтедин киш юкъуз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, райадминистрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Оружев ва са жерге жавабдар къуллугъчияр чӀехи шаирдин кӀвал-музей туькӀуьр хъийизвай чкадал фена. Алай вахтунда Агъа СтӀалрин хуьруьз шаирдин музейдиз физвай шегьре рекье михьивал тунин, гегьеншарунин, куьгьне ханвай тарарикай, цаз-цагъамдикай рекьин къерехар азад авунин гьерекатар кьиле физва. Музейдин сергьятрани ва къецепатани туькӀуьр хъувунин кӀвалахар худда физва. Ина муниципальный райондин кьили музейдин къенепата, гьаятда ва багъда тамамарнавай кӀвалахар ахтармишна. Пешекарри лугьузвайвал, ина гьар юкъуз музейдин акунар дегиш жезва. Алай вахтунда шаирдин багъда, кӀвалин къенепата кӀвалахар тамамарзава. Мемориальный музейдин патав йифен эквер гузвай столбаяр дегишар хъийизва. Музейда къекъвейдалай гуьгъуьниз муниципальный райондин кьил гегьеншар хъийизвай мягьледа хьана. Пешекарриз вичин меслятар къалурна.